Cette nuit-là, dans le silence de mon amour, je voulus gravir la montagne, pour une fois de plus, observer la ville, l'ayant par mon ascension rangée dans le silence, et privée de ses mouvements. Mais j'ai fait halte à mi-chemin, retenu que j'étais par ma pitié, car des campagnes, j'entendais monter des plaintes et je souhaitais de les comprendre. Elles s'élevaient du bétail rangé dans les étables, et des bêtes des champs et des bêtes du ciel et des bêtes du bord des eaux, car seules elles témoignent dans la caravane de la vie, le végétal n'ayant point de langage, et l'homme ayant déjà vivant à demi la vie de l'esprit, commencé d'user du silence. Car celui-là que le cancer travaille, tu le vois se mordre les lèvres et se taire, sa souffrance changeant au-dessus du remue-ménage de la chair, en arbre spirituel, qui pousse ses branches et ses racines dans un empire qui n'est point des choses, mais du sens des choses. C'est pourquoi t'angoisse plus fort la souffrance qui se tait que la souffrance qui crie. Celle qui se tait remplit la chambre, remplit la ville, et il n'est point de distance pour la fuir. La bien-aimée qui souffre loin de toi, si tu l'aimes, te voilà dominé où que tu sois par sa souffrance. Donc j'entendais les plaintes de la vie, car la vie se perpétuait dans les étables, dans les champs et au bord des eaux, car meuglaient les génisses en gésine dans les étables, car j'entendais aussi les voix de l'amour monter de marécages ivres de leurs grenouilles. J'entendais aussi les voix du carnage, car piaulait le coq de bruyère dont s'était saisi le renard. Belait la chèvre que tu sacrifiais pour ton repas. Et il arrivait parfois qu'un fauve fit taire la contrée d'un seul rugissement, s'y taillant d'un seul coup un empire de silence où toute vie suait de peur. Car les fauves se guident sur l'odeur aigre de l'angoisse, laquelle charge le vent. À peine avait-il rugi, toutes ses victimes brillaient pour lui comme un peuple de lumière. Puis se dégelaient de leur stupeur les bêtes de la terre et du ciel et du bord des eaux, et reprenaient la plainte de gésine, d'amour et de carnage. Ah, me dis-je, ce sont là les bruits du charroi, car la vie se délègue de génération en génération, et de cette marche à travers le temps, il en est comme du char pesant dont les cieux crient. C'est alors qu'il me fut donné de comprendre enfin quelque chose de l'angoisse des hommes, car ils se délèguent eux aussi, émigrant hors d'eux-mêmes de génération en génération, et jour et nuit se poursuivent inexorables à travers villes et campagnes, ces divisions comme d'un tissu de chair qui se déchire et se répare. Et je sentis en moi, comme j'eusse ressenti une blessure, le travail d'une mue lente et perpétuelle. Mais ces hommes, me disent, vivent non des choses, mais du sens des choses. Et il faut bien qu'ils se délèguent les mots de passe. C'est pourquoi je les vois, à peine l'enfant leur est-il né, occupés de le débrouiller à l'usage de leur langage, comme à l'usage d'un code secret, car il est clé de leur trésor. Pour transporter en lui ce lot de merveilles, ils ouvrent en lui laborieusement les chemins du charroi. Car difficiles à formuler, et lourdes et subtiles sont les récoltes, qu'il s'agit de passer d'une génération à l'autre. Certes est rayonnant ce village, certes est pathétique cette maison du village, mais la nouvelle génération, si elle occupe des maisons dont elle ne sait rien sinon l'usage, que fera-t-elle dans ce désert ? Car de même que pour leur permettre de tirer leur plaisir d'un instrument, il te faut à tes héritiers enseigner l'art de la musique. De même il te faut, pour qu'ils soient des hommes qui éprouvent des sentiments d'hommes, leur enseigner à lire sous le disparate des choses les visages de ta maison, de ton domaine et de ton empire. Faute de quoi la génération nouvelle campera en barbare dans la ville qu'elle t'aura prise. Et quelle joie des barbares tireraient-ils de tes trésors ? Ils ne savent point s'en servir, n'ayant point la clé de ton langage.
Pour ceux-là qui ont émigré dans la mort, ce village était comme une harpe avec la signification des murs, des arbres, des fontaines et des maisons, et chaque arbre différent avec son histoire, et chaque maison différente avec ses coutumes, et chaque mur différent à cause de ses secrets. Ainsi ta promenade, tu l'as composée comme une musique, tirant le son que tu désirais de chacun de tes pas. Mais le barbare qui campe ne sait point faire chanter ton village. Il s'y ennuie et, se heurtant à leur interdiction de rien pénétrer, il t'effondre tes murs et te disperse tes objets. Par vengeance contre l'instrument dont il ne sait point se servir, il y propage l'incendie qui le paie au moins d'un peu de lumière. Après quoi il se décourage et il bâille. Car il faut connaître ce que l'on brûle pour que la lumière soit belle. Ainsi celle de ton cierge devant ton Dieu. Mais la flamme même de ta maison ne parlera point aux barbares, n'étant point flamme d'un sacrifice. Me hantait donc cette image d'une génération installée en intruse dans la coquille de l'autre. Et m'apparaissaient essentiels les rites qui, dans mon empire, obligent l'homme à déléguer ou recevoir son héritage. J'ai besoin d'habitants chez moi, non de campeurs, et qui ne viendraient de nulle part. C'est pourquoi je t'imposerai comme essentiel les longues cérémonies par lesquelles je recoudrai les déchirures de mon peuple, afin que rien de son héritage ne soit perdu. Car l'arbre, certes, ne se préoccupe point de ses graines. Quand le vent les arrache et les emporte, cela est bien. Car l'insecte, certes, ne se préoccupe point de ses œufs. Le soleil les élèvera. Tout ce que possèdent ceux-là tient dans leur chair et se transmet avec leur chair. Mais que deviendras-tu si nul ne t'a pris par la main afin de te montrer les provisions d'un miel qui n'est point des choses, mais du sens des choses? Visibles certes sont les caractères du livre, mais je te dois supplicier pour te faire don de ces clés du poème. Ainsi des funérailles que je veux solennelles, car il ne s'agit point de ranger un corps dans la terre, mais de recueillir, sans en rien perdre, comme d'une urne parce qu'elle s'est brisée, le patrimoine dont ton mort fut dépositaire. Il est difficile de tout sauver. Les morts sont longs à recueillir. Il te faut longtemps les pleurer et méditer leur existence et fêter leur anniversaire. Il te faut bien des fois te retourner pour observer si tu n'oublies pas quelque chose. Ainsi des mariages qui préparent les craquements de la naissance. Car la maison qui vous enferme devient cellier, grange et magasin. Qui peut dire ce qu'elle contient? Votre art d'aimer, votre art de rire, votre art de goûter le poème, votre art de ciseler l'argent, votre art de pleurer, de réfléchir, il vous faudra bien les ramasser pour déléguer à votre tour. Votre amour, je le veux, navire pour cargaison qui doit franchir l'abîme d'une génération à l'autre, et non concubinage pour le partage vain de provisions vaines. Ainsi des rites de la naissance, car il s'agit là de cette déchirure qu'il importe de réparer. C'est pourquoi j'exige les cérémonies quand tu épouses, quand tu accouches, quand tu meurs, quand tu te sépares, quand tu reviens, quand tu commences de bâtir, quand tu commences d'habiter, quand tu engranges des moissons, quand tu inaugures tes vendanges, quand s'ouvre la guerre ou la paix. Et c'est pourquoi j'exige que tu éduques tes enfants afin qu'ils te ressemblent. Car ce n'est point d'un adjudant de leur transmettre un héritage, lequel ne peut tenir dans son manuel. Si d'autres que toi le peuvent instruire de ton bagage de connaissances comme de ton petit bazar d'idées, il perdra, s'il t'est retranché, tout ce qui n'est point énonçable et ne tient pas dans le manuel. Tu les bâtiras à ton image de peur, que plus tard ils ne traînent sans joie dans une partie qui leur sera campement vide, dont, faute d'en connaître les clés,
ils laisseront pourrir les trésors.